Swachhata Seva Utsav aphan nithom abaha Jangmi niphai 6 pen niphai 8 arni an kapaman pon ahut Jangmi niphai 7 arni Manja BPHC along mesen pen paman pon. Labangso ajaimek along External Evaluator Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunsi Manja BPHC lang chari pon. Swachhata Seva Utsav along kachetongdun atum EM Amarsing Tisso, MAC Tilottama Hasnu, Board Chairman Longsing Tokbi, Crime Branch Additional SP Nayanmoni Bormon, Doctor Janta Pator, Joint Director Doctor Borsing Rongpi, Manja BPHC in-charge Doctor Rupsing Hanse lapen Manja PHC staff atum chetongdun. Hospital boundary wall, IPD ward, postnatal pediatric, general staff quarters building lapen tovar heihui repairing lapen renovation asai keklemji aphan CEM Tuliram Ronghang pen lamthe paklang pon. Karbi Anglong Autonomous Council along ke jurisdiction ke National Rural Health Mission a scheme an ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi settle po, Karbi Anglong Autonomous Council pensi payment ta pipo pu. Hala sorry, MOU do. Non Chief Minister si, hala sorry, ke, acha, Health Minister. Adim ta hula dak mat pada building hong song he. Dak si MOU je tok ni do mati.